Puilano lamsogo ani kok borok short story channel khapangni mare kiching sung tei ani dol rok no tei ani video no sajak tongkha hingke paithago like share comment tei subscribe khaina ta pogdi langmao o kok kaine muito narakdi keboni bwkhao asuk bo taklukdi judi se bo salcha nono bini bwkhani ongkhori rikhe afuru belai kosto ongnai nung jaga kwrwi ongwi thangnai kebo bai asuk bo bwkha khulo kokta sadi bo judi kok sanani mwthak rikhe afuru nung belai bwkha kosto ongwi mano o duniyao sabo bai se bayap khajanane toksa tom libai khakebo salcha biri thangnai sal bai khakebo salcha horongwi managi thangnai khumbobar bai khakebo salcha babrai sawi krai thangnai borok bai khakebo salcha jora bai baksa selaijagwi thangnai jora bonono ridi je borok jora no borom rinai tei halok omohai borok baino manjodi je borok nono borom rinai ongwi mano angni status ni borokya phia ani hamjak male chalak ongwi maya ang jotoni bwkhano no khushi tonina saitogo phia pogwi thango jotono ani bo ekta bwkha tongo hinui jefuru phano keboi kok sana bagwi bar request ta khadi karon je borok ni thani nini bagwi dam eba borom tongo bo jesuk jora mani ni jora phano nono jora rinai kubui bwkhano riwi hamjaknai borok jefuru bo naitok sitra naya khorokcha bwkha kaham borok no se nayo thui thangkhe jotto borok no kabu phia kwthang tongphurkhe jotto borok no kabrio selarokni bwkha kosto ongmani tinta karon ek number wngkha bini pocketo jefuru rang kwrwi number 2 wngkha bini ma babu jefuru sori hamya ongo tei number 3 wngkha jefuru bini bwkhani borok bini lakmani kwmai thangfru